Sa trwa Seselwa ki ti'n ganny pran otaz par pirat Somalyen aprezan ganny large e zot pe esper en vol ki pou retourn avek zot isi Sesel. Sa i Conrad Andre, Gilbert Victor ek Robin Samson. Minis Joel Morgan i dir ki liberasyon sa trwa zonm ti tre difisil, i dir ki gouvernman pa'n pey okenn ranson. E Antoine Onezime ti koz avek Minis Joel Morgan par telefonn zis anviron 7 er diswar pour ganny plis detay lo sa sitiasyon. Nou ti'n fini fer laranzman avek sa bann pirat laba pour larg zot, e nou ti'n fini anvoy avyon Gara Sahad pour kolekte zot yer. Avyon in arive Gara Sahad, in pran nou trwa Seselwa pour retourn avek isi, e zot in bezwen aret en landrwa ki apel Galkayo dan Somali pour zot refuel. Ler zot in aret Galkayo pour refuel yer, zot in ganny serten difikilte administrativ avek bann lotorite Galkayo, ki'n claim pour dir zot ti napa notifikasyon ki sa avyon ti pe pas through pour refuel an rout pour retourn avek sa bann dimoun Sesel. E baze lo la prezan, zot in detenir nou trwa Seselwa ek sa avyon, antretan ki zot pe fer bann diskisyon avek gouvernman Sesel pour nou klarifye pozisyon, pour asir zot pour dir sa i en keksoz ki parfetman an ord e ki gouvernman Sesel ti pe repatri nou trwa sitwayen, prensipalman Conrad Andre, Gilbert Victor e Robin Samson, ver Sesel an sortan Somali. Minis, lapres Kenyan pe sizere konmkwa sa in arive akoz petet sa ti pe ganny fer en pti pe an sou sekre de lapar gouvernman Sesel ek Kenya. Ki leksplikasyon ou donnen? Non, ti napa nanryen ki'n ganny fer an sou sekre ant gouvernman Sesel e Kenya. Mon kapab sertifye pour dir tou bann lotorite partou an sa ki konsern nou travay ki nou'n fer, ti'n ganny notifye. Me selman sa ki'n arive dan sa ka, se ki lotorite lokal kot Galkayo pa'n lo zot kote ganny notifye dan en fason apropriye, mon mazinen, par zot bann dimoun, e as a result of that, in ariv sa konfizyon kot nou avyon in ganny delay laba. Be kan eski nou kapab ekspekte vwar le trwa Seselwa lo later Sesel? Bon, negosyasyon entans ant gouvernman Sesel e bann lotorite Galkayo, Somali, in kontinyen ozordi. Nou'n fer plizyer kontak avek zot gouvernman tranzitwar laba e nou ekspekte ki tre byento nou a kapab rezoud sa problenm e les zot retourn Sesel. Minis, letan nou dir en avyon in ganny, sa avyon pe ganny detenir, eski avyon Sesel oubyen avyon etranze? Non, i en avyon etranze ki gouvernman Sesel in kontrakte, in donn en kontra pour al retir nou bann dimoun Somali. E eski zot pou anvol direkteman sorti Somali vin Sesel oubyen i annan serten landrwa ki zot pou arete? I annan serten landrwa ki zot pou tranzit, me pour bann rezon sekirite loperasyon, mon pa pou kapab donn sa lenformasyon imedyatman, ziska ler ki nou bann dimoun in retournen safely Sesel, Antoine. Minis, me eski menm avyon ki'n anmenn sa 23 Somalyen Somali ki sipoze anmenn nou trwa Seselwa Sesel? Bon, Antoine, ki mon kapab dir ou, se ki sa menm avyon ki'n anmenn sa 23 Somali, i avyon ki'n kolekte sa trwa e ti pou retourn ver destinasyon Sesel avek zot. Me etan done ki prezan nou'n ganny bann konplikasyon Galkayo, nou pe fer lezot laranzman alternativ pour fer nou bann dimoun retourn Sesel atraver en lot avyon. E nou ti osi demann Minis Morgan pour eksplike akoz gouvernman in swazir pour rapatri sa bann Somalyen plito ki gard zot isi pour ganny zize. Minis Morgan i dir ki repatriman sa bann Somalyen i pa en lesanz pour liberasyon sa trwa Seselwa. Bon, efektivman, Biro Attorney Zeneral in vwar li tre difisil pour build up en case ki solid kont sa 23 Somalyen ki ti pe ganny detenir isi pour bann rezon levidans. Baze lo la, gouvernman Sesel in santi pour dir i pa pou kapab successfully ganny en konviksyon ouswa en prosekisyon lo baz piratri kont sa 23 Somalyen ki ti ganny detenir isi. As a result, gouvernman in pran en desizyon pour repatri zot apre ki lakour ti'n donn lord pour liber zot. Efektivman, e nou'n efektivman fer en deportasyon sorti Sesel pour retourn ver Somali akoz sa bann dimoun ti isi, zot ti efektivman vin bann prohibited immigrants, enn fwa ki nou'n ganny lord lakour, e nou'n bezwen pran en desizyon ki nou pou fer avek zot. Now, nou pa kapab kit zot isi Sesel, akoz zot vin en liability, zot vin en problenm pour nou isi, ki nou fer avek zot. E dapre lalwa enternasyonal, dapre nou bann obligasyon enternasyonal, nou'n bezwen repatriy zot ver zot pei ki Lasomali. E Minis, konman en dernyen kestyon, eski sa li menm li en lesanz pour sa 23 Somalyen pour nou ganny retour nou trwa Seselwa? E eski zot in bezwen pey okenn ranson de lapar gouvernman? Gouvernman Sesel, parey nou'n dir oparavan, i pa dan pozisyon pour li fer okenn deal lesanz dimoun avek bann kriminel Somalyen ki bann pirat. So, mon kapab konfirm avek ou ki sa 23 pa'n ganny esanze pour nou trwa Seselwa ki nou pe repatriye sorti Somali. Osi, parey nou pozisyon in dir oparavan, nou pozisyon formel kot nou'n state sa oparavan, nou pa pey larzan pour bann aksyon kriminalite par bann pirat Somalyen. So, mon kapab konfirm avek ou ki sa 23 ki nou'n repatriye Somali, i pa'n ganny esanze pour sa trwa ki nou pe fer retourn Sesel. E mon kapab konfirm avek ou ki gouvernman Sesel pa'n pey okenn larzan avek sa bann pirat Somalyen pour nou reganny nou trwa Seselwa ki ti pe ganny detenir pour preski 2 sot 7 mwan deza an Somali.